Nyob zoo na cov ntseeg na, hmo no kuv yuav rov qab los nrog sawv daws tham pem ua si na. Tsis yog tham pem ua si, peb yuav tham mus rau tej yam txawv txawv thiab os. Ces txom nyem xwb na, kuv ces nyob tsev ntoo xov txiag no xwb, tsis yog tsev tsuj tsev npuag tsev kub os. Peb cov no peb yog neeg ruam neeg liaj neeg teb neeg txom nyem xwb. Peb mas yog peb tsis yog cov neeg uas dag na. Yog hais tias peb muaj ces peb yeej tias peb muaj ntag, peb muaj tsheb npaum no lub ntag. Peb tias peb txom nyem ces peb yeej tias peb txom nyem ntag na, peb yeej tsis zais ntag na peb cov no na. Peb txom nyem os, ua teb luaj teb ntov ntoo, ua noj ua haus xwb os. Ces hmo no yog hmo uas vas thib 11 na, lub 4 hlis ntuj 2023, ces rov qab los nrog sawv daws tham pem. Ces tej zaum hais ces nej cov ntseeg ib txhia nej yuav ntxub kuv thiab, nej yuav ntxub kuv tab sis tsis ua cas na, nej yeej meem tus kuv xam pom qhov uas txawv txav lawm ces kuv yeej muab coj los tham thiab. Kuv muab coj los tham rau peb kom uas seb sawv daws puas xav tias tej yam ntawd puas tseem ceeb thiab los tsis tseem. Tab sis mas kuv hnov nej los mus tham rau hauv uas ntau tus xib hwb, cov xib hwb loj li cas los yeej, cov los tham li cas yeej muaj. Mas ib txhia nej pheej tias sawv daws pheej los mus tham mas feem ntau mas pheej los mus hais tias nej twb paub tau qhov tseeb lawm. Nej paub qhov tseeb thiab nej paub, nej txawj piav txog cov xib hwb cuav li ub li no qhov no. Ces yog tias nej twb tias nej paub qhov tseeb lawm no ces kuv nug nej li no na, nej yeej meem muab kuv phaj no coj mus share coj mus rau cov xib hwb loj nyob rau qhov twg los kav chawj, nej coj mus rau cov xib hwb loj kom lawv hnov ntag ne. Tej zaum nej yuav tsis tshua txaus siab rau kuv cov lus los tsis ua cas, kuv yeej meem xav kom nej muab coj mus rau hnov seb lawv qhuab qhuab li cas ne. Yog nej tias nej twb paub qhov tseeb lawm no ces kuv nug nej tias seb kuv tsis tau hnov ib tug xib hwb los mus tham txog qhov npa nham kuv yuav tham tom ntej no ne. Yog nej tias nej paub qhov tseeb lawm es nej twb txawj txawj piav cov xib hwb cuav li ub li no li ntawd no, seb tus xib hwb cuav yog tus zoo li cas tiag. Ho qhov nej paub qhov tseeb no ces, yog nej twb tias nej paub qhov tseeb lawm no ces kuv hais nej, kuv mas kuv yeej tsis tau paub na, tab sis kuv hnov nej los hais ntawd ces pheej zoo nkaus nej muab sib liam txim heev ces kuv nug tib qhaub lus loj loj no rau nej xwb. Yog nej tias nej twb paub qhov tseeb lawm no ces seb nej puas paub 100% tias Vajtswv muaj poj niam los tsis muaj no na. Los cov xib hwb nej los mloog nej los qhia qhov no rau peb na, seb leej twg ho paub qhov no meej ne. Yog tsis muaj los nej txawm tias 100% tsis muaj, nej twb paub qhov tseeb lawm tsis muaj. Yog tias muaj no los nej txawm tias muaj no na. Yog tus tias ua tsis paub no los txawm tias tsis paub. Tab sis yog koj tias koj twb tsis paub no ces koj ho txhob hais tias koj twb paub qhov tseeb lawm thiab no. Kuv hais rau nej no na, nej twb tias nej paub tau qhov tseeb ntawm Vajtswv lawm tab sis mas nej ho twb tsis paub tias Vajtswv muaj poj niam los tsis muaj thiab. Kuv nug nqi lus loj loj no, yog yuav tham tshuav ntau yam peb tham, tab sis kuv ib zaug ces kuv muab ib seem los rau peb xav xwb. Nej ib tsoom ntseeg sawv daws na, es nej yeej meem muab qhov no coj mus rau cov xib hwb uas kawm siab tshaj plaws los ntag, kom nej los mus qhuab qhuab qhov no seb, qhia rau cov ntseeg thiab tag nrho neeg ntiaj teb paub tias nej paub qhov tseeb lawm ne, ua li Vajtswv muaj poj niam los tsis muaj no. Qhia qhov no kom yog tias tsis muaj no los txawm hais kiag kom meej rau peb tias, rau sawv daws kom paub tias Vajtswv yeej tsis muaj poj niam. Ho yog Vajtswv muaj poj niam thiab no ces muaj txij muaj nkawm thiab, muaj niam Vajtswv thiab no los nej ho qhia kiag qhov no. Tsis tau hnov nej ib tug xib hwb los mus tham txog seem no li. Tsuas hais tias Vajtswv muaj xwb no ces qhov no kuv yeej xav qhov no los ntev lawm os, tab sis kuv tsis tau muaj sij hawm yuav los tab tau YouTube ces kuv thiaj tsis tau tham xwb. Ho kuv yeej xav paub qhov no lawm, kuv hnov ntau nto caum tus xib hwb, peb cov xib hwb Hmoob los coob kawg, cov nyob rau teb chaws loj uas kawm cauv los tsis hnov nej tham txog qhov no tab. Nej pheej tias nej twb paub qhov tseeb lawm, cov xib hwb cuav mas nim zoo no zoo no, es nej mas ntxim li tias yus yeej paub qhov tseeb lawm no ces kuv thiaj nug hais tias Yog leej twg tias nws paub qhov tseeb no seb nws puas paub tias Vajtswv puas tau muaj poj niam los tsis muaj no. Vajtswv puas muaj poj niam los tsis muaj. Lwm seem, kuv lwm zaus kuv mam tham lwm seem tseem tshuav ntau yam kuv nug yam nyuab nyuab no rau nej kom nej qhia. Yog tias nej twb tsis paub tias Vajtswv muaj tsis muaj no ces nej sawv daws tsis tau paub qhov tseeb thiab na. Sawv daws twb tsis tau paub qhov tseeb ces koj sim sim mus liam lwm tus tias yog xib hwb cuav. Tab sis mas qhov cuav thiab tsis cuav no ces cov uas nws coj txais ntsuj plig li ub li no, kuv hais rau nej na, kev txais ntsuj plig kuv txais los lawm, kuv yeej ntseeg tau 20 tawm xyoo puag thaum me me quav los mus uas yus niam yus txiv lawv yeej ib txwm ntseeg los mus ces ntseeg kuv yeej nrog lawv caum txais ntsuj plig los lawm. Txais ntsuj plig mus nyob pem roob txais ntsuj plig tsa tes thiab hais lus txawv txawv kuv yeej nkag qhov no los lawm. Kuv kuj muab tso tseg thiab qhov no. Vim hais tias kuv yeej xauj pom ntau qee yam ntau yam ntau tsav na nws tsis tau meej pem heev thiab. Ces kuv cia muab qhov no tso tseg, tej thaum kuv mam los tham na qhov uas kuv yeej los mus ntseeg Vajtswv txais ntsuj plig no yog vim li cas, zaum no kuv cia li tso qhov ntawd tseg lawm thiab. Luag hais tias hnov dua xwb tsis tau npaum koj ua dua na yom, ntsib dua kiag los na. Peb cov no mas tham yam uas yus ntsib los lawm yus mam tham os. Es seb nws qhov txais ntsuj plig no nws puas meej pem npaum li twg, nws puas yuav pom tseeb tseeb li qhov twg no ces kuv yeej ntseeg los lawm thiab kuv yeej tsis thuam hais tias yog cuav tab, vim yog hais tias Vajtswv txoj lus yeej hais kom txais ntsuj plig sawv daws thiaj txais na, thiaj txais. Tab sis mas qhov txais no tsis tau txhais hais tias koj txais li ntawd ces koj thov tus mob twg txawm zoo hlo zoo hlo, nws yeej tib yam cov neeg tsis tau txais thiab xwb ces kuv thiaj li tso qhov ntawd tseg thiab. Zoo nkaus cov uas mus ntawd mas nws tsis yog nyiam qhov cuav tab sis zoo nkaus li ua mus nkaus li yus ua ib tug neeg uas koj mus tham ib co neeg lus txawv txawv ntawd ces zoo nkaus yus vwm tsawv ces yus txhaj txaj muag rau cov thiab no ces yog muaj cov neeg uas tsis nyiam li ntawd ces koj mus ntawd ces zoo nkaus li yus ua hais ib co neeg lus vwm thiab no ces kuv muab qhov ntawd tso tseg, kuv los ntseeg ces kuv ntseeg nyob twj ywm lawm xwb. Ces kuv tsis tau hais tias li ntawd ces yog cuav, tab sis mas kuv tias zoo nkaus li uas yus ntseeg li ntawd zoo nkaus yus muab xav rau ntawm yus no cas zoo nkaus li yus ua ib tug neeg zoo nkaus vwm tsawv na ces kuv thiaj li tso xwb os. Kuv tsis tau yog hais tias cov txais li ntawd yog kev ntseeg cuav na. Puav leej yog lawv xav hais tias qhov ntawd yog tseeb no lawv thiaj ua xwb. Kuv tsis thuam lawv tab sis yog kuv ces kuv tso qhov ntawd tseg los lawm, kuv yeej txais ntsuj plig los lawm na. Ces kuv tham meej li no rau nej xwb, hnub no ces kuv los tham txog nqi hauv paus lus loj loj kom cov xib hwb lawv kev qhov qhas tham no qhia rau peb sawv daws paub seb ua li Vajtswv muaj poj niam los tsis muaj kom xav kom muab qhov no tham kom meej rau sawv daws na, tsis hais cov nyob rau teb chaws loj teb chaws me los yog nej cov xib hwb thiab nej cov ntseeg nej pom kuv phaj no kav tsij muab share mus rau lawv qhoob qhuab qhov no qhia rau peb paub, peb xav paub. Qhov tias nej ib txhia lawv pheej tias lawv twb paub qhov tseeb lawm ntawm Vajtswv lawm, cov ces yog xib hwb cuav, mas niam xib hwb cuav ces coj nib xais li no li no li no no tab sis mas vim qhov cov ntseeg tawg tas no kuv muab taug taug los no thaum ntej yus tsis paub, yus xav tias ntshe muaj zoo li ntawd muaj ib co neeg nyiam qhov cuav no tab kuv muab taug mus taug los no zoo nkaus li niag tsis yog na. Ces txhob thuam txog qhov tias cov xib hwb cuav no ces raug tag nrho, cov niag koj hais li ntawd tab raug lwm tus cov xib hwb tag nrho lawm na ces kuv xav kom peb txhob sib thuam qhov no xwb thiaj hais. Ces yog leej twg ho pheej thuam li no yog nws twb paub qhov tseeb no ces kuv nug tib nqi lus loj loj tias seb nws puas paub tias Vajtswv muaj poj niam los tsis muaj ne, muab qhia rau sawv daws paub. Peb yeej xav xav paub thiab rau qhov tias peb neeg ntiaj teb no muaj txij muaj nkawm lawm, ua li Vajtswv puas muaj no, nej qhia qhov no rau peb na. Nqi lus no neeg tsis tau tham os, ntshe nej tham tham, nej muab qhia qhov twg kuv tsis tau hnov los thov nej muab share tuaj rau kuv hnov thiab, rau qhov kuv tsis tau hnov ces kuv xav paub qhov no heev, kom cov xib hwb qhia seem no tuaj na. Ces hmo no ces kuv los nrog sawv daws sib ntsib sib tham li no xwb. Lwm zaus peb mam sib ntsib dua. Es thov kom nej muab coj mus share rau cov xib hwb qhia qhov no tuaj rau peb sawv daws paub thiab, tej zaum cov tsis ntseeg los lawv yeej xav paub thiab qhov no na. Qhov peb neeg ntiaj teb muaj txij muaj nkawm lawm seb Vajtswv puas muaj. Nej cov uas nej tias nej twb paub qhov tseeb lawm, yog li ces nej paub qhov tseeb ces nej yeej paub hais tias Vajtswv muaj poj niam los tsis muaj thiab no. Ces li no na, peb sib ntsib no, yog nej tias nej twb tsis paub, tsis tau paub txog qhov ntawd no ces nej txhob rawm maj tias nej tau qhov tseeb thiab, tej zaum sawv daws ib yam thiab xwb no na. Cov ntseeg thiaj tawg nto coob coob caum caum qhab nab no. Ces nyob zoo na, kuv tsis yog yuav los thuam ib qhab nab qhov twg hais tias cuav tab, kuv yeej los mus muab qee yam rau peb qhoob qhuab xav seb yog li cas xwb na. Ces nej ib txhia tsis tau taub ces zoo nkaus nim yog los mus sib cav sib tawm tsam tab, tsis yog, nej txhob nkag siab li ntawd, peb los mus nrhiav qhov tseeb xwb hos. Es seb yog li cas, thov caw nej qhia seb qhov tseeb yog li cas, qhia tuaj xwb na. Ces nyob zoo na, kuv tham qhov ntsiab lus loj loj no rau peb sawv daws tso xav hmo no xwb. Es lwm zaus peb mam sib ntsib dua na.